الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala ye añáráre elómor mojlisor mazé házir óibolla, Allar yad zikiror mazé házir táibolla toufik diyé de, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar niyamot. Tafsire Quran, Quranor cúru tafsir lóti alhamdulillah, bout kessú lowa zaiyé. Aziya aiyóre hodún masail, muhimma masail ól Allah tabaraka wa taala ye añáráre dahá der, añáráre siná der, añáráttu sináiyo forer, añáráttu buzáiyo forer, añáráttu manáiyo forer, lowaiyo forer. Kiyólla buliyóre, héçe faidar masail ól asé de hétolla. Allah tabaraka wa taala ye formadde, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. يا أيها الذين آمنوا. Ó imandar bonda ól, ó bonda ól, iman ainnó de bonda ól. كتب عليكم القصاص في القتلى. Tuáñrar uore Allah tabaraka wa taalar hókum, Allah tabaraka wa taalar faisala, kesas óibolla. Subhanallah. Kesas. Honó uggwá maincé honó uggwá maincóre kúni goijjé. Ekzonor bodola ekzon. Tobe age kanun íba no accíl. Age hondilla táikkil. Ekzonor zagat guñça fara mari félaito. Toóu añár báiyor bodola loi ano en hoitó, añár fuar bodola loi ano en hoitó, añár bafor bodola loi ano en hoitó. Bal baáz zagat uggwá maincólla buli 40 bosór lorái guzori giyé. 40 bosór. Bana uggwá manúic maijjé de yíanolla buli. Tóile étolla buli córiyotor mazé kawanin ól bout gorá zedde hondilla insán ziyata tái fare fán, insán loi insán loi soli mili tái fare fán. Allah tabaraka wa taala e kanun ól ín bout gorá zedde. Hátta honíkiyóre honíkiye dat báñgi dile, honíkiyóre honíkiye nak fáçi dile, honíkiyóre honíkiye matá fáçi dile, honíkiye honíkiyóre kessú goríle, imma diyot au zendilla añáre nuksani goijjé aññí héndilla. Tóile subhanallah, e zagat hoódde hondilla, يا أيها الذين آمنوا. Ó imandar bonda ól. كتب عليكم القصاص. Kesas, tuáñralla buli Allar hókum, Allar faisala, Allar amor. كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر. Azad, azad. Toban en uggwá zobana tákkil, yíayo asé baáz decót, lekin hom, ar ói de fare muúntu zobana uggwá aibó. Manúic ólle ere códori goríto, besa kina goríto. Hoitó de ibá añár gulam. Gulam mani gór no, gulam. Gulam mani ítare aññí thiañ di kinní, laf faile besi felaiyum. Ítar honó hók nái. Ítar hána hábaiyum de aññí. Íte thiañ foicá hamaibó de ín añár. Kiyólla? Añí ítar malek de hétolla, íte añár gulam. Endilla uggwá kanun tákkil. Tóile ín gulam keéngorí boni giyói? Baáz loraimma dórat foijjé de ín gulam boni giyói. Baáz dhahañt dhoóle rasta fuçát manúic ól dóriyaré besiyaré gulam banai félaiyé. Tóile rasta fuçár mazé manúic ól dóri besile, híba azadi wala manúic, ítare gulam dóra zane. Tóile yián ekkán mosala. Dóro, honó uggwá manúic rastat añçi zargói, ítare ezzone dóri añár then bani, sair fañs zone dóri bazarot loi zaiyói, hoóde íba añárar gulam, íba hone kiniba? Héen hoi besi félaiyé. Besi félailé, ude thiañ yó loiyaré hái félaiyé. Tóile tuñí fot sino dáiyaré tuáñr górot diyai faribá né? Náki tuáñre gulam hísab goríbo? Etolla buliyaré nizor foran nizottú basai loó foré. Honó ki zodi baniyaré dóri besi félaiyé de óile, toban ze besi félaiyé, thiañ foicá loilé de háram loiyé, talla hálal noó. Tuáñre ze thiañ di kinné, íta to tuñí dón goiyó, tuáñlla hálal noó. Te añáre besi félaiyé de, añí azadi manúic, añí gom manúic, añáre hánnak besi félaiyé de. Ahá, hánnak besi félaiyé de yián ekkán mosala. Thiañ diyaré kinné de yián ekkán mosala. Tuáñttu zodi azador mazé de, tuáñr mone hoódde óile, tuáñr nofsóre tuñí kiniló, ze niki tuáñre kinné, ítattu tuñí aram moto kiniló. Héndilla ekkán wakiya yó óil. Uggwá manúicor uore, zibá niki Zaid ibn Harisa. Zaid, Zaidor baf, kobilar sordar. Sordaror fua, tóile ítare hone maribó, hone dóribo? Tarár murobbir fua, tarár sordaror fua, tarár kaidor fua. Yáni kobilar mazé baccár hísab. Tóile e fua íbare hone maribó? Eén hoiyaré maye fuare loi, háliga ma loi fua loiyaré ek zagat beraitó zar. Hítarar gírar bútore, farar bútore, ekkán zagattú arekkán zagat beraitó zar. Beraitó zadde somot sur hodún ítara farar mazé góille. Góillera fua edde fuar maáre deikkára duñri tara dóitto aiccé, maye foran basai diyé, fuaware dóri felaiyé, dóriyaré besi felaiyé. Besi felaiyaré fua íba ki ói giyé giyala? Gulam ói giyé. Fua íbare ze kinné manúic íba Mokkawala, Cámor decót kini, héntu eçé Mokkat niyainné. Aní Hozorot Hodijare hadiya diyé. Hozorot Hodijaye Rosul sallallahu alaihi wasallamore di felaiyé. Fua íbar baf aiccé. Baf loi sasa loi aiccé. Thiañ yó ainní, ítara thiañ nuaní faitté. Íba añárar fua honó beci de noó, dhahañthi gorí añárattú loi giyói de, héndilla córiyote hoóne íba gulam ó de hén hoói faitté. Lekin kanune beci de íta háram háiye de yián sóiyi. Lekin kinné de thiañ di kinné. Tóile hoódde, ya Rasul, ya Muhammad, íba añáro fua, añí sordar, añár fua gulam noó, lekin sur ókkole héndilla goríyaré giyói de, ehón añí thiañ ainní, tuáñre thiañ di añár fua añí loiyaré zaibóilla. Tóile mosala yiánottú buzá zadde hondilla, honó zonore Allaye basai rakók, zodi honó uggwá zobana muúntu aiccé de óile, dóriyaré besi felailé gulam ói zagói. Tóile yián ekkán, yáni dukkór hotá, sintar hotá, ar biyaram. Allah tabaraka wa taala e kisas boyan gorédde Kuranor mazé. Kuranor ayatore ulama ókkole dui dhoilla gorí tafsir gorí loiyé. Jumhurul ulama, yáni Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, aró hoduggún alem ókkol, ítara dhoilla hoói giyé, Imam Abu Hanifa, Sufyan al-Thawri, wa Ibn Abi Layla, wa riwaya an Abdullah ibn Mas'ud, e alem ókkol ín dhoilla hoói giyé. Hoói giyé de hondilla, hoódde honó uggwá manúic girós, malek, manúic íbaye gulam uggwá kinné. Añí thiañ diyaré gulam íba kinní di. Tóile besile añí laf faidde. Mari félaile guná ar añár óiye de. Tóile zodi giróse maleke gulamoré mari félaiyé de óile, malekor uore kesas aiyé né? Hodugún alem ókkole hoóde nuaiyé. Jomhur ulamaye hoódde no aiyé. Ar hodún alem ókkole hoódde, ziín niki hoilam, Sufyan as-Sauri, Imam Abu Hanifa, Ibn Abi Laila, hoódde kesas aiyé. Kesas no aiyé hoódde ítarar dolil hoçé, hoódde Kuranor ayat ibá. الحر بالحر والعبد بالعبد. Yáni azadi manúic loi azadi manúic loi. Honó uggwá maincé kúni goijjé de manúic azadi manúic né, tóile kesas asé manúic íbar uore. Tuñí yó azad, íte yó azad, tóile tuñí kúni goijjó, tuáñr uore kesas asé. Tóile añí kúni goijjí de óile, zaré mari félaiyí de gulam de óile, hoódde kesas nái. Kiyólla? Hoódde yián ammá thiañ asé, diyot asé. Kiyólla añí azad, íte gulam de hétolla. Halas, ayat ibáttu héndilla faida bair goijjé. Lakin ar hodún alem ókkole ziíne niki eén hoiyé no, zeédde niki musolman, gulam ók, azad ók, musolman kúni goijjós, tottú folla di za foribó, foran di za foribó. Kiyólla? Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, "المسلمون تتكافأ دماؤهم." Hoódde musolman ókkolor hún beggún borabor. Yar bade Allah arek zagat hoódde hondilla, "النفس بالنفس", foran loiyaré foran, "والعين بالعين", suk loiyaré suk, "والأنف بالأنف", nak loiyaré nak, "والأذن بالأذن، والسن بالسن، والجروح قصاص." Tóile Allah zeédde niki "النفس بالنفس" hoiyé, foran loiyaré foran buli hoiyé. Héçe honnúa azad manúic, honnúa gulam manúic forók no goré. Tóile zeédde niki musolman, zendilla óibo, kúni goillé kesas asé, hoódde illa uggwá kúni. Ya ittifak ói bade, foóilar mosail bade, ehón arekkán mosail, mosala. Honnúa, hoódde bafe zodi fuaré mari félai de óile. Bafe zodi fuaré mari félaile, hoódde bafor uore kesas nái. Mani yiánor mani hono góror mazé zai suri mari, foin mari félaibolla no. Wala ukkán hodún alem ókkole hoi zani. Hoódde kiyólla? Hoódde fua ibá bafor fiçóttu aiccé de hétolla. Tóile baf asas. Tóile subhanallah, baforé hondilla dor diyé, hoddúr ador diyé, hoddúr monzilot diyé, hoddúr kodor diyé, hoddúr kimot diyé, só hátta haçi félaile edde, kúni goille edde, kesas nái buli hoó. Taban ziyól asé, ilé more fán. Ze hono zendilla hókum óri, sáza asé. Tóile hodún alem ókkole zendilla hoi zadde óile, tóile baf hoó dibar mortaba hondilla. Ehón añára ekkán gail diyé fírai di. Suge lal gorí sailé guccá beci uçí zagói, uldha át tuli félaito sai, hálot ar dhilla ói zagói. Tobe yián ottu mosala ehón arekkán bair ó. Uggwá musolmane kafer mari félaiye de óile kene biyala? Kesas asé né? Yá hodún alem ókkole hoódde no, kesas nái. Kiyólla? Hoódde kafer loi musolman loi fuar no de hétolla. Musolman boro. Ar hodún alem ókkole hoódde kesas asé. Kiyólla asé de? Allaye hoiyé de, "النفس بالنفس." Foran loi foran. Lakin wallahu a'lam. Buzá zadde, dahá zadde, musolmane kafer uggwá kotol goríle kesas nái, innama diyot di za foré. Tóile ehón ayator mazé aró motó aiyé. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر. Taban honó uggwá maincé kotol goijjé niki, katilottú dui zonor hók di za foré. Ekzonor hók lot fa dibálla, ar zonor hók lot no fa dibálla. In manúic hísabe, mohluk hísabe, Allar hók baade dui zonor hók di za foré. Uggwá dike zaré kotol gorí félaiye, óitar egena biccí asé. Fuain asé, bou asé, bái asé, ma asé. Ítara diyot fa tuáñttu. Arek hók hálla, moktulolla. Te moktuloré hoçé faiyum dibálla aiyós. Ó kiyamotor moidanor mazé hédin íte zendilla sá. Hétolla ó báiyain, duniya yíanor mazé kotol hoóde sis yíanottú beci dure táikko. Húnahúni hoóde sis yíanottú beci dure táikko. Kiyólla? Zaré húni gorí felaiyó, kotol gorí felaiyó, íte suk dunúa hári giyói duniyaittú. Hítar lot hoçé faiba tuñí maf saibálla? Kiyamotor moidanor mazé zodi aré tuáñre dóri Allar muúntu ané de óile, ya Allah, ítattú fusár lo, فيم قتلني, añáre kiyólla kotol goijjé de, ya Allah, añí hók sai. Ki juab diba yala? الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف، فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Hoódde honó uggwá manúic diyot di no farer. Kotol tin dhoilla kotol asé. Diyotor age kotol loi, tin dhoilla kotol. Uggwá kotoloré hoóde katlul khata. Yáni golotor sáte mari félai diyé de. Golotor sáte mari félai diba hondilla? Íbar mesal ki? Golotor sáte mori giyé. Ar uggwáre hoóde katlul amd, sai suti maijjé de. Ar uggwáre hoóde shibhul amd. Sai suti no, sai suti dhoilla. Golotor sáte fonot, dóro mosolan garir rastar mazé manúic uggwá tikka foijjé, tóile golotor sura ekkán asé. Shibhul amd hoóde, hoijja diyé añí, ekzon loiyaré, hoijja zeéñtte niki diyé añí, maramari óiye de, maramarir mazé ki át mari nen, zaiyaré gas ekkán ainné ki gas loiyaré ende manúic no more. Suri no, do no, gas ekkán aní, zure sure mazé maijjé de, ottu mara mori giyé. Sai maijjé de íba mari félaibolla no, mori zaibolla no. Lekin añár marar zoriya de mori giyé. Toi íbare hoóde shibhul amd. Yáni sai mari dibar fúañ. Golotor sáte maijjé de íbar mazé diyot dóijja. 100 uñth, 1 lak tiañ ehón dóijja. Halas, íbar mazé beci nái, hom nái. Eilla tuáñra honó kessú maf gorí dile héntu. Dóro ehón mari félai diyé de báiyain asé, fuain asé, bou asé, belkul maf gorí dileyó fare, kessú maf gorí dileyó fare. Shibhul amd hoóde íbar mazé yó, lakin shibhul amd zibá niki sai suti mare de íbar dóilla, ar uggwá sai suti mari félon, suri mari, ekbare hol holai de mari félon. Guri mari mari félon, dor kub mari mari félon, fattór loiyaré mari mari félon, ze sis loi niki more, héndilla sis loi maron, íba óiye de amd. Íbar diyot héndilla. Íbar diyot ar dhilla. Ar dhilla mani, honó zonore mari félaiye de ítattú baf asé, masalan, báiyain asé, fuain asé, bou asé, honó zon no táibo né, hámaha táibo to. Asé de íte diyot mutalabot gorí faribó tuáñttu. Diyot hodún 1 lak tiañ né no. Híte hoibó de holla diya foribó, enne 10 miliyon diya foribó. Hítar mone zedún hoidún magibólla hók asé córiyotor mazé. Maijjé de tuáñr fuaye hítar fuare zogora ká diye, hol hola ká diye, haçi ká félaiye, mari ká félaiye. Imma holla diya foribó kesas, holla ibá basa forer de óile, zedún mage, 1 miliyón magile 1 miliyón, 5 miliyón magile 5 miliyón, 10 miliyón magile 10 miliyón, zedún magito mone hoó de. Ettefak tiañ foicá zedún ettefak di za foribó. Dudoilla marar mazé, dudoilla húnir mazé. Uggúa saái siti mari felon, ar uggúa saái siti dóilla. Dunúwar mazé moktulor egana gucthíttu hók asé dé, tiañ foicá zedún magito mone hoó edún magonor hók asé. Lekin zibá golotor sáte maijjé, garir rastar mazé masala. Átikka ai foijjé gái. Saáiyoré no. Tóile ibár mazé bec magibar hók nái. Gari solar aññí masala, sakka fáthi giyói, gari naddi giyói, dákot asté mori giyói. Hétolla hodúne doftor rakíbolla bafe garir mazé. Añár fúañti garit honikka uthí ammá thif do, tana zoldi buli aré. Kiyólla nezam ehón eçé endilla nezam, e decór mazé nezam hondilla. Gariwalaye gari salar, wala fúañijja ók. Fúañijja bade, fiañijja bade, sirok, hoitorok. Fúañijja fuain berai diyé. Mokkar bútore zok, Mokkar baáre zok. Mokkar baáre to macállah. Hoto zon Mokkar baáre zaiyóre, ó Mokkar baáre dhala diyóre aái zagói. Eçé kinariyó táile táit fare. Hoto zon en idor mazé asuri golla za Mokkar baáre. Baade cúndor gorí asuri aiyé ekkore. Tóile almuhim, fúañijja fuain sair fañs zon giyé, ezzone gari salar, kessú háliye háiye gari salaibar fúañti, no háliye no há. Gari hodún sibir hísab nái. Naddiye íte no more, ar dui tin zon mori giyé. Dóro beggún manúic kessú no há, cúndor gorí salar de eçé, nosib, tokdir. Garit kessú óiye, garit to ezzon mori giyé, ezzon mori giyé, aw zujje masala. Tóile hoóde, tuáñttu tiañ di za foribó, tará diyot. Kiyólla? Tuáñr garir mazé moijjé de tolla. Te doftor uggúa rakíre thif dile ká, añár garit uthíle tana azol honikka tolab nái. Híbar mazé musibot aró beci. Kiyólla? Ói de fare, 1 lak tiañttu basibálla buli tuñí thif loila diya no. Ibár mazé 10-20 miliyón diya foribó. Kiyólla hoi faro né? Ibá qatl al khata tu qatl al amd ói zaiboi. Tui maribálla buli ar thif loi diba, thif kiyólla loi de hámaha. Eçé maribar niyot asé en hoibo tuáñre. Maribar niyot bet no táke thif loi dine, maincé garir mazé honikka turile thif lone, honikka thif no lo. Te tui thif ká loiyo tana azol diba buli hoi are, hámaha ítar maribálla tuáñttu ki asé? Fikir asé. Zeén ek báiye, yián ekkán añárar koumor mosala, Riyazor mazé óiye de. Malec, Riyazor nam dóilleyó. Yáni, malec re, marra malec. Beggúnolla malec. Waqiya óiye de tarallai malec, egana gucthíllai malec. Uggúa manúic Riyazor mazé ekkán ham goittó giyé. Ki ham no hoóidde re, corom lage de tolla. Ham honó corom de ham de no, ham izzotte ham. Lekin izzotte maincé ki ham goré de saiyó. Izzotte manúic ibá ruza no raké. Bouwa dindar maiyafua. Ki goré? Dinor mazé hítattu ar dhilla ham goittó mone hoó. Ite hoó de añár bou Allah halal. Te ruzar októr mazé kendilla halal? Rait asé de, raitor mazé lamba ói bori táke. Telebizon sai sai boi táke. Dinor mazé aile hítattu bouwor loi milito mone hoó. Ek motta goijjé, dui motta goijjé, bou okkuare mahkamar mazé bisar diyé. Añí itaré no sai. Hatta zodi añáttu mohorana nela diya fore dóile añí itaré no sai. Hazi hoó de tottú ká mohorana nela diya foittó. Ite endilla. Tui e ruzar mazé kiyólla endilla ham gorós? Tui de eçé macállah bála ham goittó asós de manúic Mokka Córifottú. Hín kiyólla gorós? Ite bou no háraibálla buli haziye ehón hókum de féladde bou ibá sára óibolla. Salak mikká manúic tákkil, hoódde hazi sáb añáráre ek háfta fursot dóna, no óite fare añára dunúzon razi ói faillé ká, mili zaigói faillé ká, insanottú golot golot óiye dé mili zaigói faillé ká, héen hoi háfta olla fursot loiyé. Loi baade fíkra goijjé dé aiyér dé háfta ailé Hazi sáb, zedin niki añí bouwor loi millilam, hédin añí ruza no tákkilam, añí ruza no dóri. Héen hoói ki mosala ite fíkra uggúa banai. Banaiyóre cúndor gorí bútore rakí diyé, e háftar mazé bóle milibólla honó, ítara ettefak goríbolla honó hotá no hoó, íte bútore bútore salak. Ki? Hañziye aññí ruza báñgiyóre milli de no, aññí ostór mazé ruza no rakí edin. Hén hoibólla. Zaiyóre zettó niki hoiyé, hañziye hoóde ikká aiyí. Hotá yián óine, ruza no rakódde edin milibólla buli. Ita to ekkán dhor agi. Hoóde kiyólla ya cék? Hañziye hoóde zodi yián óide óile walla holla zaibo. Walla to bout ar goi de. Musolmane Romzanor mazé ruza saiyóre zani fúni no rakón, íba murtad, holla zaibo. Hoóde bou zok goi to holla no zok. Hétolla ahyanan baaz maincé hodún cizottú basibólla buli aré arekkán yáttu boro musibotot fori zagói. Tóile arekkán dhoóñr musibot zagói de suge no deké, zeén niki hodún maincé gura gura báñrar giya áte suge dóri sai táke, iín añáttu añár átottú no zok. E báñrar giya iín hefazot gorí táke, házar házar tiañ fiçór uottú uri zagói. Keéngorí uri zagói? Ennóle honó dalaloré diyaré hán urai félaiyé. Ennóle honó zagat zaga kiniyaré urai félaiyé. Ennóle honó zagat gari tari goríle kuriyaré da sakka takka neelaiyé. Ennóle añçthé añçthé óra nogiyé thiañ basaibólla buli zaiyóre 100 thiañ elaj goijjé goi. Waka naki waka no? Hétolla baaz maincé ek thiañ dui thiañ íne dóri táke, no zok añár átottú. Bát di nun di háiyum, híbattu doktor biyaram asé, bát di nun di hái farer né? Faní diyaré nun di háiye, baade 1000 2000 mustashfar mazé murta nuyum táki dui tin din rakí diyé, ya hodún agiyé goi ek thiañ dui thiañ basai de. Hétolla ahyanan ek thiañ dui thiañ ye Au, añárattú zeén niki muúmikká sai, fissá saf. Tóile hon, kotol tin dhoilla, diyot uggúar mazé dóijja, zibá niki golotor sáte kotol óiye íba diyot dóijja. Sai suti maron, sai suti dhoilla gorí maron, e dunúar mazé ektiyar. Zedún dóitto mone hoó. Tóile tuáñra 1 lakor bútottu zodi kessú maf gorí diyé de óile. فمن عفي له من أخيه شيء. Baaz maincé hoóde, hoóde honikka loi hoijja dile, keén goijjó? Hoóde maille guñço uggúa mari félaiyó. Yá dhilla bekuf. Kiyólla? Hoóde dat báñgile uggúa dator mazé 3000 tiañ. Ekzonoré gúca mari dat báñgi dile, bisar dile goi kuçor mazé 3000 tiañ asé. Matá façi dile, zeddúr façi dile, uggúa futar mazé 17,000 tiañ. Át báñgi dile, át yíanot, fañs oñl asé de át yían báñgi dile 50,000 asé. 50,000 asé, duiyán átor mazé 1 lak tiañ aiccé. Dat hoggúa báñgi giyé de, baade feccat asé, hoillat asé. Insánor jisimot hodún asé zaile 1 miliyon anik aái zagói. Okkoré súri mari mari félaile 1 lak tiañ. Hosto ói giyé. Kiyólla foranor masala aigiyé de tolla. Tomán golotor sáte sodom mari mari félaile. Súri mari mari félaile hon ki aigiyé de, ite buijjé de hondilla. Hoóde añára mosjidor mazé fúinni de manúic uggúa diyot óiye de 1 lak tiañ. Yá datot 3000 tiañ dóri diya foredde óile uggúa datot. Ekkán ekkán futar mazé 17,000 tiañ dóri diya foredde óile. Átor mazé 50,000 tiañ, edún tiañ diya foredde óile. Ite farar mazé añáre sai. Farar mazé añçile gari loi mari uggúa urai félaiye. Alu gular fóñla urai félaiye, far urai félaiye. Ki? Gari loi sodom maille katlul hata buli hoiyé de no ni? Mosjidor mazé fúinni de añí, ibá golotor sáte maijjé de. Tóile yá hodún diya fore de, 1 lak tiañ diya fore. Golotor sáte maijjé de ítare gari loi hone kissú de sodom maijjé de, ibá golotor sáte dóre. Lekin zaré gari loi sodom maijjé ítare zodi tuñí loiyaré 1 bosór, 2 bosór age hoijja asté óile ibá golotor sáte no dóre. Ibá ki ói zagói ela? Hádis keidi ói zagói ela. Ibá sai suti maijjé de ói zagói ela. Musibot aró bare beci ói zagói. Rasta farat de eçe sodom háiye de. Ói, oinno manúic óiye de buli 1 lak tiañ felan diyé. Ibá katlul hata. Lekin tuñí zodi dale ere hoijja asé, Tuñí loi tóile kena asé? Yá sodom zettó niki maijjó, íbare hotá no dóre ar. Saiyó, mosjidor modde ekkán hotá fúinni hoi, arekkán hotá yíanot hoi saiyó. Ar mottó musibotot foribá. Legi ellá ki bóle dóijja. Ellá ibáttu zodi dóro honó uggwá manúic garir modde boiccé tuáñr fúañti. Honó kessú óiye de óibo, tuñí zujjó, aw sakka faidde, gari naddiyé, héçe tuáñr fúañti asé de manúic mori giyói. Yá tuáñttu 1 lak tiañ mori giyói de ítar egna gucthíre diyot diya fore, ennóle ziyól há fore. Ítara hoódde, añáro fuawáye mori giyói, fuawáye biya goijjé, hítattú gura gura fuawáye duwá asé. Tóile ítara yó háibo loibo keéngorí, taráttu kessú sára no laibo né. 1 lak tiañ tolla yó bor óiye, ebbe maf gorí di félon, yián añárálla yó bor óiye, 50,000 tiañ dis. Tóile honikka endilla maf gorí diyé dé óile, beci cúkuriya goijjó ítar. Allaye hoódde, "فمن عفي له من أخيه شيء." Honikka honikka kessú maf gorí di félaiyé dé óile, "فاتباع بالمعروف." Maruf yiánor hefazot goijjó, dua di gorí aré baki asín di félaiyó. 50,000 tiañ zettó niki e bosór maf gorá faijjé faida óiye. Aiyédde bosór ar 50,000 ottú kessú maf gorá no farim né? E mafe mafe zaibi. 5-6 bosóror modde e bosór kessú maf, aiyédde bosór kessú maf, yar ar ek bosór kessú maf, maf dite dite kothin beggún fúrai zaibi. Héndilla ekká cúndor ze maf diya asé. Héndilla no goijjó. وأداء إليه بإحسان. Gari sola zettó niki masala. Ulama ókkole hoóde, ehón e zomanar ulama ókkole garir mizan loiyaré hoóde 120-r uore zodi gari solaiyé dé óile honikka gari ibá mutahawwir, yani awara. Íte zodi hádis goijjé dé óile nizor nofsóre kotol goróinna. Modina zaiyé dé óile honikka, macállah, ar hodún bái en Modina ma hodún hame zade, ebbe hom sola de, 100 sodda no sola, ken gom? Inore fisót asé, ine uraito sai. Ebbe héddur no. Ar beci yó no, hodún bái enor Modina za, macállah, bemi hocirin dóri táke, ken gom itara. Yumkin kinari yó, monti yó 2-3 din bade zaibo. Ebbe 120 dóijja. Tóile ehón besura giyé dé óile, ar gari loi rastar modde uredde manúic ibá. Obe kiyólla uredde? إنك أن تصل متأخرا خير من أن لا تصل أبدا. Hoóde ekkána deri gorí górot foóñson, ebbe no foóñson, onottún aró bála. Ekkána tez solaile age foóñsot deri, aste aste solaile deri gorí foóñsot deri. Tui ebbe uri uri aile de ebbe yó no foóñsot. Tolla gorom hozon intezaror modde roiyi. Ar baaz maincé gari urar, kintu zoballa hotá yó hoór, íte dhoóñr habil gari solar modde. Gari boiyar laille de dóri no, raki no fare. Ar hodúne hoóde no, añí maherman. Bal wallahi rasta, rasta beci gaddar. غدر الطريق, rastaye bout dhoilla halot bodoli féla. Hoto maherman hoto dhoilla óigiyoi. Rasta fuçar mazé honikka maherman hoi base de no. Allaye zare basa híte base de. Fadl Allah, hoto dhoilla musibot Allaye ebbere mamuli hodún manúic solaiye eddúr no zane, lekin Allaye basai liyé. Ar ittirin gura gura cizor mazé dhoóñr dhoóñr gari solonná ol. Hoto dhoilla halot óigiyoi. Hétolla gari solar mazé hodún cizor yad goijjó. Bec no solaiyó. Maf gorí de félaiyó, tok gorí fuzi félaiyó. وأداء إليه بإحسان. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. Hoóde yián Allah tabaraka wa taala ye tuáñrar uore rahmot raikké de honnán, maf gorí di fare de yián. Yani hók wala maf gorí di fare. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Honókiye dhaháñti goijjé de óile, dhaháñti dui dhoilla asé. Ek dhoilla de ki doinnaye furafuri no don. Ar ek dhoilla de ki loinnaye hái felon. Dóro mori giyé fuaindor baf, fuain to gura gura. Toi diyot zedde niki loiyé 1 lak thiañ, imma fuaindor maaye loiyé, aw fuaindor sasaye loiyé. Fuain gura, maaye loile ki goijjé? Fuaindor moaindore dóra diye ham goró goi, iín loiyére thiañ boçé fán ar fuaindor thiañ. Hítara hái fúrai félaiye. Aw sasaye loiyé, hoódde faida óiye, hoódde ar bái futan dhoóñr óibo de, añí dóra 1 lak thiañ di mori. Hé ene noiya gari nelai félaiye, duan dara di félaiye, héndilla no goijjó. Kiyólla? Iín hók wala fucá de hétolla. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Ó akolmon wala manúic ól, añí tuáñralla bóli kesasor mazé ki raikkí de, zindigi háyat raikkí de. Manúic uggúaye hoódde, Jiddar mazé Amriki manúic. Ibáye hoódde añárar dec loiyaré itarar dec loi bicí forók. Añárar decór mazé endilla hodún kut asé de. Rasta fúçe yót manúic boór óiye de no niya. Kut finóinna, ezzone kut finiyaré tuáñr kinaraye boi táke. Héndilla hodún kut asé, ajib, ajhizat tanassut al alamiya. Kut uggúa finí tuáñr yót boi táke. Kut walaye tuáñr hotá no fúner. Tuñí mosjidor mazé dóro, tuñí loiyaré híte uçé boóut durúa. Tuáñre suge dekér, tuáñr hotá no fúner. Kut íba finné, uçé hókumotor iyór mazé, moktobor mazé jihaz loi boi táke de ítara hotá tuñí hoódde beggún fúner. Kut walaye tó no fúner. Kiyólla? Fúnile óite fare de kessú tuáñlla rahámot goitté saibó. Kut íbaye hotá tani, hotá uor mikká de féça. Hoódde héndilla dec añárar gín. Hén torokki dec. Lekin dhahañthi asé, sura asé, húnahúni asé. Ei decór mazé hom. Kiyólla hom de hotá añí bicí báfi. Saáidde eddin zuhuror baade mosjide Joffailor iyar mazé manúic zomi giyói. Iyótke manúic zomme buli hoiyaré añí aiccí, zamot añí aiccí. Keén ódde saibálla. Saáidde manúic uggúare dóri aniyaré boó goráiye, zollate teluwar neelai mari holla haçi félaiye. Holla zedde niki haçi félaiye, toi añí hoóidde ACC yíane e decór mazé aman raikké diya. Kesas asé de hétolla aman asé de. Kesas no táito, suraiye rat kaça no táito, beggún sur ói zaito. Húni goróinnar holla za no óito, beggún húni goróinna ói zaito. Hétolla hoódde Allaye, ekzon haça ók, farailla beggún basibálla. Ekzon rat haça ók, maincór mal basibálla. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Añáre dhorai faro fán. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا. Hoódde tuáñrar uore wajib né náki bála ham? Só, tobe mosala ibár mazé, ayat ibát hokká mosala ibá. Awwal mosala, كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا، إن ترك خيرا الوصية. Awwalan, hoódde honó uggwá manúic, thiañ foicá wala, sompotti doulot wala manúic ól asé de óile, manúic ibá moutor alamot deké de óile, moribó fán lage de óile, manúic ibáye wosiyot lekí félo, yián ítalla buli bála, yián ítalla buli fosón. Hozzó asé de manúic ibálla wajib. Zimma amanot wala manúic asé de ibálla wajib. Ekzonor de hozzo asé. Wajib itattú wosiyot leká foribó. Wosiyot mani ki? Moribár agottú lekíyaré zon, hoóiyaré zon, lekáiyaré zon, lekí nozaní de óile ki, añí ki ki hoitó saidde. Wosiyot hoóde ibá duniyair mazé honókiye zani nofaribó. Illa tuáñr ekzon, zibáye tuáñlla lekí dibó. Lekí lefaba búri rakí diba. Moronor baade lefaba kúlile tuáñr hodún wosiyot tonfiz óiballa. Ibáre hoóde wosiyot. Toi thiañ foicá wala manúic ól asé de óile tuáñra kessú wosiyot diyaré zo. Allaye hoóde kúdiba wajib, wajib né? Ulama ókkole hoóde no, wajib tákile yó ehón wajib no. Monsuk ói giyói, innama bála ham. Wajib halla, hozzo walalla. Endilla thiañ foicá wala maincólla wajib no, bála. Wosiyot halla, ehón mosala ekkán fúrai giyé arekkán. الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Maa bafolla wosiyot gorí zon. Te maye to bafe miras far, لا وصية لوارث. Yá kene? Maye bafe miras far. Miras fade warisdarolla wosiyot di zon jaiz nái coriyotor maze. Te yá kene? Baz maincé arekkán ham gorí za. Hoóde wosiyot di nofarir né? Lekin añára e duniyat no buzí de no, añára e kessú buzí. To ki buzó? Fua uggwáre dibálla, zer fuain dere mirasottú mahrum goríbálla, baz maincé héndilla goré. Héndilla no gorón nan bála. Hoóde añár morot fuainde añáre saá giyé, añár gór bainde morot fuainde bainde, añár hamot aile añár morot fuain aiccé, añár hájotot faile morot fuain faiyí, zer fuain foriyar fuain. Hásan biyai biyai baijjé de óile. Biyai biyai bazi de. Zamai yó, tuáñr zamai óileyó, lekin ubá de tar baf. Tóile hoóde fuain ikká farai giyé. Tóile añár thiañ foicá tuáñr górottu foriyar fuain loiyóre aiyéci goijjó. En hoói morot fuaindólla añár gór yián. Zer fuaindólla, taban ekzone ekkán ham goijjé, wakiya zamana. Malaysia de guccá no óiye na zamana. Uggwá zer fuare mehrum gorí felaibálla bóli. Fara tara zaga no hoó nai. Lekin fara korib de tálla. Mehrum goríbálla, hoóde morot fuaindólla añár gór gán niya. Zer fualla, taban gór miliyon, miliyon en, yumkin aró beci anibo. Zer fualla hom gorí thiañ loiyóre, 20,000 gó thiañ loi ekkán zagar mazé, ekkán zagat, emmikká dure mikká ekkán zaga loi diyé, hoóde yián añár ziyólla. Aw, fuainde hoóde yián añár boin, añár boinolla. Boinolla ar eçé mirasor mazé boinor dohól nai. Añára morot fuaindór. Góror mazé kereya asé, duandar asé. Ó macállah, rizik farot. Tóile ar baki biyain tar ar góror mazé boinor honó dohól nai. Lekin zaga ziyán 20,000 thiañ dilo, yián ehón 3 lak thiañ ói giyé. Ar boinoré dito mone no hoór. La, toré 20,000 thiañ diyum de. Te Allah hoiyé zaga yián, yián Allar torfóttu uçí giyé de dam. Hoóde añárattú aró beci loibi niki? Te añáre nela diyé de no tuáñra. Iín tuáñr buli hoi bair gorí di félai de no. Subhanallah, maincóttu mirasor mazé endilla gorí ken maincór hontú maincór suk. Endilla ken ar zonor hók ikká, yaani, neccá zore. Hás mirasor masail, ajaib masail. Zer fuainor hók de félaiye, morot fuainor górot táki. Hóde zedin gór besao, edin borat gorí. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 18 bosór. Iín banai hoiddé no, 18 bosór. Táki ói. Te zer fuainde mirasor hotá tuli to sale. Ó tuáñra añára diyaré manai félaiyum. Dibo hoóde hodún bana 5000, 10,000. Kerayar mazé faibo tuáñttú 5000, 10,000 tuáñra beci. Etodin táikko dinot. Hoóde añár bafor górot aññí dekí keraya ekká diya fore. Hítara yó zodi zamai di félaiyé, hítara górot, hítara fuain deri, hítara asé de noni. Tóile añár bafor górot aññí dekí añáttu keraya ekká diya fore. Hétolla baáz bafainde ki goré? Moribar age hoóde añár gór yián wokfo di félailam. Wokfo di diyan mani za córiyote. Lakin zodi niyot hóraf de óile no. Kiyólla niyot hórafor ayat muúntu aibó. Honó uggwá manúic miras fa. Miras fa, uggwá fua mirasor mustahik. Yar baade yó dóro fua norom, biya no goré aijjó, ar oinno fuainor biya gorí félaiyé, tuáñttu tiañ foicá beci asé, doulot asé, duandar asé, gór asé. Ide foróinna fua kessú nái. Idalla ekkán ciz aññí wokfo di félaiyí. Ítar hálas hás. Añár háyate zindigi táile di félaiyí. Tóile añár zindigi táile aññí di farir. Baáz bafainde dhoora. Hoóde añár zindigi mazé dile utíyo magibo, utíyo magibo. Ki gorí? Hoóde ítalla wosiyot lekí. Te wosiyot to asolor mazé waris dare wosiyot lekíle yó ite nofa. Córiyote yián batil gorí féla. Tóile Allaye hoóde yót, الوصية للوالدين. الوصية للوالدين. Maa bafe wosiyot fanen. Hodún ulama ókkole hoóde, yiánor mazé cúndor uggwá tofsil asé. Honikka to dada asé, dadare baf hoó né? Na, dada baf no né. Dada bafor baf óile baf no né. Tóile baf táile dadaye miras fa né? Há bái, ene ken hotá? Baf táile dadaye miras no fa. Honó uggwá maincór fua mori giyói, honó uggwá manúic mori giyói, bútottu bafó asé, dadaiyó asé. Tóile bafe miras faibo. Baf asé de yíanolla bóli dada keén ói zaibo? Mehrum ói zaibo. Tóile ehón dada ibá tuáñr baf. Tó mehrum ói zaibo, tuáñr tó thiañ foicá asé. Dadalla kessú wosiyot lekó de óile dadaye hín fai fare. والأقربين. والأقربين yani tuáñttú sairgwá fañsgwá fua asé. Tuáñr fuain beggún biya tá. Héçe uggwá fua mori giyé tuáñr zindigir mazé, tuáñr háyate aiyé mori giyé. Dade nati miras no fa. One, tóile e natilla kes. Fuain dade nati endi miras no fa. Tóile ehón natilla zodi are dadaye wosiyot lekké de óile, dadaye yián gorí fare. Nati endi yián fait fare. Hétolla Allaye hoódde, كتب عليكم, tuáñrar uore yián, إذا حضر أحدكم الموت, moutor alamot dekíle, إن ترك خيرا, khair mani fulus, thiañre khair buli hoó Kuranot. Hók zagat, إن الإنسان, insánor tobiyot, إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير, thiañ foicá. Tóile thiañ khair daiman, thiañ foicár mazé aiyé. وإنه لحب الخير لشديد. Thiañ foicáre beci bec ador gore, mehénot gore, muhábbot gore. Yían hoódde إن ترك خيرا أي إن ترك مالا. الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف. Bilmaruf hoódde kiyólla? Tuñí to wosiyot doódde asólor mazé yián bálai goríbolla. Héçe aziyot no goijjó, tajawuz no goijjó. Hoódde baz bafottú fuaindór uore dil cita ói giyé. Fuain beggún córabi, mesal hoóidde re manúic. Fuain beggún añárar fiṭṭo sá ulda. E fuain ínoré aññí ek thiañ no diyum. Toi ki gorim ela? Añáttu bái eggúa asé, híte miras no fai, taré hodún wosiyot lekí do. Añáttu dada eggúa asé, miras no fai, taré hodún wosiyot lekí do. Diyé thiañ fúrai do, hom gorí rakí do. Añáttu 1 miliyon thiañ asé, 9 lak thiañ beggún wosiyot, ar 1 lak thiañ táibo de beggúne borat gorí do. Hoódde héndilla wosiyot no. Bil ma'ruf, yáni montike mane de héndilla. حقا على المتقين. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. إن الله سميع عليم. Hoódde baáz maincé lekí no zane. Tóile fuaindóre mataiyóre hoódde, ar honókiyóre mataiyóre hoódde, e hotágan lekó, aññí wosiyot gorídde. بدله, bafe hoór edhdhilla, ite lekér ar edhdhilla. Ar hoiyá cis, lekká cis, bodoli félaiyé. Héndilla goijjé de óile bicí boro gunáar mazé, bicí boro gunálla nofsóre háwala goríba. Allar guccá sói no faribá, tuñí Allar azab bordac gorí no faribá. Hétolla, فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. Yar baade hoódde Allaye, فمن خاف من موص جنفا أو إثما، فمن خاف من موص جنفا أو إثما. Hoódde honóggua zodi aré wosiyot gorénna, híbattu zodi ism fa giyé de óile, janaf fa giyé de óile, janaf mani ki? Baaz ulama ókkole hoódde, janaf mani hoódde golot sáde golot ól. Ism mani sini funi zani buzi golot gorón. Motor biyarame zeto dóijje, hoódde bou duwane uggúa sári felon. Kiyólla miras ttu mehérom ói zagói. Hoto zone héndilla goittó sá. Ar baaz maincé wosiyotor mazé hoto dhilla gorí fela. فمن خاف من موص جنفا أو إثما. Tóile ehón dekédde, فأصلح بينهم. Aññí dekídde añár bafe wosiyot goijjé dé eçé córiyotor uore tajawuz asé. Tajawuz yián buzái felo. Kiyólla tuáñr bafe yó saáte buzáibolla dekkíle hoiyáte taáte yián. Lekin hoboror mazé hoódde ó fut, yián buzái felo yián. Yián asé añáttu beci há foré eçé. Tóile zeédde niki zani fúni, au no zaniyaré, au ektiyar goríyaré, au honór dhilla gorí golot ói giyói, فأصلح بينهم, fuainde aiyóre golot yián uzu gorí diyé, Allaye kúci ó, tuáñr bafe kúci ó. Kiyólla? Hoódde yián honó golot no de hétolla. Bal golotor mazé zongói, الرجوع إلى الحق خير من التمادي في الباطل. Hoódde honó ekka maincé hók siniyaré hókor ikká aái zongói, batilor mazé thanatani zonottún nara bála. إن الله سميع عليم. Allah tabaraka wa taala buzé, Allaye fúne, Allaye zane. Subhanallah. Hatta wosiyot tuñí bála ham goijjó só de, eçe tuñí leká goijjó só. Tóile ehón Allah tabaraka wa taala yar baade ar ek dhilla masailor mazé anar. Ar ek dhilla masail. Hondilla masail? Ruzar masail. Ahkam. Ayator mazé ahkam fura baade ar ek dhilla ahkam, fura baade ar ek dhilla ahkam. Subhanallah, ruzar mazé hoto dhilla masail ól asé. Kuranor mazé Allah tabaraka wa taala fúnaiyaré hoór, dhakiyaré hoór añáráre, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ó imandar banda ól, tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Subhán, tuáñrar agor ummotor uore zeén ruza foroz óil, tuáñrar uore endilla foroz óil. Kiyólla? Hóde ruzaye tuáñra Allar kinara aní. Hodin rakítam? أياما معدودات, hokkán din. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Hokkán din, héçe honikka biyaram óiye de óile. Hono musafir de, toba musafir ektiyari wala manúic. Forozi ruza, nofoliya ruzar mazé báñgi felaile fare. Nofoliya ruza báñgi felaile dóri diya fore né? Hodún ulama ókkole hoó de dóri diya no fore, yián añáttu yó fosón lage. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "المتطوع أمير نفسه." Nofoliya ruza, Allaye hoó de arek zagat, "ما على المحسنين من سبيل." Nofoliya ruza báñgi felaile no dóri dile yó fare. Lakin ar hodún alem ókkole hoó de no, nofoliya ruza báñgile yó dóri diya fore. Kiyólla? Allaye hoó de, "ولا تبطلوا أعمالكم." Tuáñra ham cúru goijjó, ham báñgi no felaiyó. Tóile nofoliyar mazé ehón ektiyar. Forozor mazé ektiyar. Musafir olla. Fare de manúic íbaye rakók, no fare de manúic íbaye. Maincór muúntu kessú no hoók, háile góror mazé alok honikka no deké fare. Biyaram manúic, hoó de tin kisímma biyaram. Ek kisímma biyaram, hono biyaram no. Ende matá gurar, feṭ hórar, hoó de ítalla hono hísab nai. Ar ek kisímma biyaram, gom óibo muúntu endilla acá asé, tóile íte ruza no rakíbo, gom óile dóri dibo. Ar ek kisímma biyaram, hoó de marad muzmin. Rakíle manúic íba mori zaiboi. Tóile íte no rakón, ítar uore hók, wajib, no rakón. Baade gom óile rakí dók, au miskinolla hána bair gorí felok. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Baade dóri dók. وعلى الذين يطيقونه, bura manúic dóri no fare de héndilla de óile ekká boc beci ói giyói. Dóri no fare, feṭ gura ói giyói, dua gorí háli feṭ bóri zagói, essát bade háli ói zagói. Tóile akene, وعلى الذين يطيقونه أي يتكلفون, bola zuri raké de. Hoó de uggwá uggwá miskinor hána bair goríbo, ar hítarattú ruza raká no foribó. Zodi boc beci ói giyói de óile, bura ói giyói de óile, no fare de, héndilla de óile. Bura mani, añár bocór kinare asé de maincé raké de óile tóile añí farim na. Lekin añár bocá asé de maincé no raké ruza, rakí no fare. Héndilla bura. No, ebbe duwa tinna dari fagile, diya tinna sul fagile, añí bura ói giyói, hé bura no. Innama boc, añár kinare boc asé de maincór halot héndilla. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له. Ruza foila foila ikhtiyari tákkil, honó uggwá maincé ruza rakíto saá de óile fare, hána hábaito saá de óile fare. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Romzanor mac, hondilla Romzanor mac? Hoó de ze Romzanor macor mazé Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córif nazil goijjé. Kuran Córif Romzanot nazil óiye de foila motto. Dinot né raitot? إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Borhóidda raitot, ó Allah, 30cán rait asé, hon raitot? إنا أنزلناه في ليلة القدر. Lailatul Qadror mazé. Yíanor mazé duwá koul asé. Uggwá riwayot mochhur, Hozorot Abdullah ibn Abbase hoódde, Lailatul Qadror mazé asmanottú, Louhul Mahfuzottú, foóila asmanor mazé ziyán Baitul Izza asé, yíanor mazé Kuran Córif furafuri nazil óiye. Baade zendilla niki maincór hálote zorurote lager, héndilla zorurote zorurote ekkana ekkana nazil óiye dile Rosul sallallahu alaihi wasallam wofat ói zagói fare. Ibá uggwá koul. Ar uggwá koule hoóde ibá añáttu fosón lage. Añár ibá hámaha sóiyi buli no hoiyó. Walou kan duniyar jomhur alem ókkole Hozorot Abdullah ibn Abbasor ibá fosón goijjé. Lekin añáttu fosón lage de zibá niki Hozorot Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi hoói giyé. Amir ibn Sharahil ibá Hozorot Abdullah ibn Abbasor cágird, Imam Abu Hanifar ustad. Hoódde, fura Kuran Córif Louhul Mahfuzottú foóila asmanor mazé aiyóre laimmi giyé de no. Wa innama Lailatul Qadror mazé foóila ayat ín Lailatul Qadror mazé laimmi de. Tóile forók ki? Foóilar ibár mazé fura Kuran Córif kamil nazil óiye, Jibril alaihissalame hoi faijje Kuran hontúr óite hoddúr fán, ín Baitul Izzar mazé asé, hájote hájote híntú lamai de. Dusára ibár mazé Jibraile de hoi no fare Kuran hoddúr de, Allaye hoór, Jibraile fúniyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamore foóñsai de. Arekkán faida, dusára ibár mazé ki faida? Hodún maincé hoóde, musolman ókkol, toó hoóde, Allaye mati no zane. Kiyólla? Hoóde Allah mati no, añárar dilla ki? Subhanallah, tui mati zanos, Allaye mati no zane? Hoóde Allaye matile insánor dilla no ne, Allah to insánor dilla no. Tóile Kuran ki? Hoóde Kuran Allar kalam. Hondilla kalam? Leikká kalam. Louhul Mahfuzottú lami Baitul Izzat aiccé, foóila asmanot aiccé, héntu Jibrail loiyaré eçé laimmi no. Dusára juab loi aile yián faida óiye, tarár uore rod ó. Allaye mati zane, Allaye mati. Allah tabaraka wa taala to kalam bair. Tóile Romzan foroz óibo de, musolman ó fore, balek ó fore, balek no de fuainde ruza rakíle, ítaralla nofóliya ruza jaiz dóri fare. Tóile ehón balek ó fore, farailla ó fore, musafirolla ektiyar de hétalla. Ene musafir manúic, ibá ektiyar. Biyaraimma no fore. Ar no fare de bura ói giyé de héndilla no fore. Tóile ar hodún hamot ruza báñgi zagói. Taban ehón uggwá hádisor mazé Allaye hoódde, hádise kudsi, boni Adamor hár ham boni Adamolla, illa ruza añálla, hétalla ruzar dam aññí di di. Ruza Allalla diyan hondilla masala? Baz alem ókkole hoóde ruzar mazé eklas beci. Cirik nai, maincólla ruza raikké dahádahí nai. Kiyólla? Zeén maincór muúntu aññí hána fani no háir, góror mazé hána fani no háir. Ar hodún alem ókkole ekkán hotá hoói giyé de, añáttu beci fosón lage. Honnán? Hoóde duniyair mazé fañssúa Islamor kúra. E fañssúar bútore fañssúa asas. Fañssúar ham loi. Foóila cúrut ebadot gorón no, Allah hók. Hodúne but maner náki no maner? Hoto zone fattóróre húda no bana? Tóile yíanor mazé córik goijjé Allar loi, óine? Nuwazot aiyé, nuwaz hoóde yían ki? Rokut da sóida. Maincé maincólla rokut no zar, maincé maincólla sóida no zar. Namaz te namaz te hoi hoçé hoçé hon decót decót maincólla maincé sóida no forer. Gorulla yó forer, hoborolla yó forer, fattórolla yó forer, maincólla yó forer. Tóile nuwazo maincólla yó aái fare, geirullálla yó aái fare. Ruzare bad diyaré zahát zai. Zahát. Thiañ fucá bair goron Allalla. Hodún decór mazé tekcó diya no fore, dóriba nai, tui edún hamaiyós, edún hókumotolla de éilla nai. Tóile kiyá? Zeén Allalla zakat bair goré, ar hodún gairullalla bair goré. Hoj, hoj mani ki? Tuwaf. Hoto zone hoboror tuwaf no goré? Toi ruza ki? Bana Allalla. Honóki duniya yíanor mazé honíkiyólla ruza raikké hoiyé dé fúinno né? No fúniba tuáñra. Kiyólla? Ruza rakár mazé boro ham honnán hoi faronné? Ruza rakónnan boro ham de no. Ruza rakónnare soñi gorónnan boro ham de. Allaye beggúnoré soñi gorér. Gorór mazé faní háile Allaye hoi farer. Lekin tuñí zodi mohluk ókkolla ruza raikká hoilé, erillí de fá di niki tuáñr fúañti fúañti gúm zaibólla, tuáñr fúañti góre góre zaibólla, agagura duñribólla, hoór nage no hoór saibólla. Hétolla hoóde, "إلا الصوم فإنه لي." لا يدخل مع الله أحد. Allar fúañti honíkiye gúli no fare. Tóile hodún hamor mazé ruza báñgi zagói. Milon báñgi zagói, kaffara yó diya foré. Honókiye nize baze jisimottú cáhwat bair gorí felon, sawanat estemal gorí, ar honódde nize baze bair gorí felon, ítattú ruza báñgi giyói, toba gora forer, istigfar gora forer, lekin kaffara diya no forer. Kaffara mani mille ítattú diya forer de, gulam azad gora forer, ar 2 mac ruza raká forer boraborir, ar ekta miskinore hána hába forer, bouyo razi de óile, zamaiyo razi de óile, dunúzonottú kaffara itar íbayo alok, ubar íbayo alok, alok alok. Dunúzone ekku kaffara mazé no, ekzonottú alok alok kaffara. Héndilla faní hái no farer, hána hái no farer, toi no hoi no fari háiye de óile ga, tar nái, ende faní hái félaiye de óile ga, hóde ítar Allaye hábai diye de. Tóile añí manúic uggúa háte dekí añí, ítare hoiyúm né bái, ruza tui hána ká hoór en hoiyúm né? Hóde bura manúic de óile no hoós. Kiyólla besarar nadi házu háiye, kessú háiye, gola hóc háca. Eri de ítare. Háiye óile, ó bái, tuñí ruza raikkó de né hoilé, besarar nadi hoibó de, ó Allah, mui to ruza rakí, mui to fet bóijje, alhamdulillah. Hoccá manúic de óile hoi de. Kiyólla fare de manúic, zuwan manúic. Íba hán nidar hoi belai hon. Ó bái, aij ruza no ni, tuñí ki gorór? Tóile hána hái no fare. Hánar mani zedún hái fare. Hánar mani zedún hái fare mani gulkus solon masalan. Rogor mazé indiricín maron. Íne ruza báñgi féla. Lakin sugor mazé dabai don, ruza no báñge. Nakor mazé dabai don, ruza báñgi féla. Kiyólla feñçot aái foóñse gai de Allah. Cuñça hon ruza báñgi zagói. Kiyólla? Baz maincé hoóde cuñça ín to duwa feñçor mazé no aiyér, feccat aiyér, ín to bair ói giyói. Yá ká ruza báñge. Keén hoibe? Feccat mazé aile hontú aiyér? Thenor óntu aiyér né, ze golar óntu goliyar no aiyér. Hétolla kuli goillé aste aste goijjó, kiyólla, entu bair bútore no gole goi faní. Baz maincé bosór tiya uzu banade kuli ende gorér né no gorér edilla mikká. Lekin ruza rakíle himmot beci aái zagói falla. Há, de go, go, go gorér, gol gola gorér, bútore goli boilla. Kiyólla hoódde enka gorór? Hoódde cúndor gorí nuwaz foribálla ari. Tóile ruza raikké de manúic íba meswak gorí fare, majun dat doli fare, mafi muckila, luwaliyó honó muckila nái, luwa cén hoiyére no dat doli fare. Goittó saát de óile. Tóile yar baade hún jisimottú bair goron, hijama goron, ruza báñgi zagói. Tóile héndilla tahlílolla hom gorí lolon ibár mazé no. Ar honó zodi bec jisimottú hún bair goijjé de óile ruza báñgi zagói, kiyólla manúic ibáre homzor gorí féla de, norom gorí féla de félla. Ruza báñgi zagói de hamol no gorá hoó. Ruzar mazé gibot gorí no fare, ruzar mazé cóitani gorí no fare, ruzar mazé hodún siz zeén niki hánattú bonóriyo, héndilla sugóriyo bon gorá raká fore, hodún sizottú hánoriyo bon gorá raká fore, galoriyo bon gorá raká fore. Ruzar mac Kuranor mac, hétolla, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allaye tuáñralla asan saádde, hétolla asan farot. Tong duk. Bel hoódde, اللهم من ولي, hoódde, ya Allah, añár ummot ólor bútore honó uggwá manúic zodi zimmadar óiye de óile, zimmadar manúic íba rahámot wala manúic de óile, tuñí yó rahámot wala óiyo ítarar uore, ya Allah, ítare yó rahámot goijjó. Ín hás zan murobbi ól baf, baade modrasar ustad, tahfizor ustad, honó zagar mazé honó murobbi banai diya giyé de óile, honó zimmadar, ítarar uore muhim. Rahámot wala de óile, Allaye tuáñre rahámot goríbo. Zodi zollat fozzat de óile, tuáñr zendilla, tuáñr uore hendilla. Ya Allah, zodi bonda ólor uore tong gorí felat de óile, hítar uore tong gorí diyo tuñí, ya Allah. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde. ولتكملوا العدة, mac tiya ruza rakón. ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Cúkuriya gorón. Allah tabaraka wa taalaye mac tiya ruza rakíballa toufik diye de yíanot. Baaz ulama ókkole hoódde, ولتكبروا الله, yíanot ekkán faida asé. Honnán? Mac furaile, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Hoódde Idor takbir. ولتكبروا الله على ما هداكم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ya Rasulallah, añár honó bondaye añí hoçé buli sual goijjé de óile, juab Allaye diyaré hoódde, ó bonda, tuáñr kinare añí. Hoódde kinare óiye de mac tiya ruza rakíba de. Hoódde ruzar mazé beci Allar kinare ói fare manúic. Beci norom óiyaré aiyé manúic. Ó bonda, añáttu át tuli dua magile añí dua kobul goijjum. Ó bonda, añáttu zodi honó ciz magile añí tuáñre diyum. Lekin tuñí age añáre mani zo. Añár dawotoré kobul goró, añár dinoré mani zo. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Ruza raikké de dinor mazé, din yíanor raitot bouwor loi milito saá de óile mili fare. Toban Yahud Nasara óile no faitto. Mac tiya ítaralla nai. Allaye añáráre farot gorí diye. Honó uggwá maincé mille de óile ratiya gúm zai félaiye, tam no fa fozor azan di félaiye. Kene ba hamot hoito sar ekkuare. Ao ebbere lamba gúm di félaiye. 8 baze tam fai ekkuare. Ruza hono bái zaibo né? No, no báibo. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor halot boyan gorédde, hoódde baaz ahyanan nobi janabotor mazé táki zaito ói, iren azan baade ói zaito ói. Azan baade gusol gorí, toi nomaz foraito zaito. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Tuñí tuáñr bouwalla buli tuñí lebas, tuáñlla buli híba lebas. Lebas kiyólla hoibar, duniyar mazé maincé hár maincóre dúka di fare, góror maincóre dúka di no fare. Tuñí hondilla de tuáñr bou sini, tuáñr bou hondilla de tuñí sini. Tóile ekzonor sotor ekzone goró. Zendilla niki góror mazé ekzon óile ekzon sotor, rastar mazé sotor boinno. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. Baaz Abar sahaba ókkolor dilor mazé guzorito, héyalor mazé fakkáito. Yó Allah, Romzan mac hoñtté furaibó? Ratiya mili tó mone hoór bóut loiyaré. Tóile Allaye hoódde yián aññí maf gorí de félailam. فالآن باشروهن, yá raitor mazé tuáñralla kúla. وابتغوا ما كتب الله لكم, tóile tuáñrar rait tuáñralla Allaye hálal gorí diyé. وكلوا واشربوا. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Hoódde faní hái faribá. Faní fí faribá, hái faribá, hodún fán. خيط الأبيض, forók gorí faribá, من الخيط الأسود. Ibá laimmerá Hozorot Hátim Tair fua Adiye hoódde faida óiye. Hé zobanar mazé gór hondilla dekkíl, batti datti hondilla dekkíl. Balucor tole dola rosi ekkán gola diye, hala rosi ekkán gola diye. Hát asé. Essa baz baz tuli tuli sa. Ilen dola diye ottó banai halattú. Sóle Rosul sallallahu alaihi wasallamore buzáiyer ar nobiye hoódde, إنك لعريض الوسادة. عريض الوسادة, yíanore e zobanat hoóde, masalan, nafsal misal, e zobanat hoóde, كبر المخدة. كبر المخدة mane tuáñr baloc dhoóñr ói giyói, ebbere dhoóñr ói giyói mane lamba gúmot fori giyói, lamba hát nai faijjó tuñí. كبر المخدة, sinta zane goris. Hoóde tuñí macállah tuáñr baloc ettór óilo. Mani endilla no, rait óiye de hala rosi, din óiye de dola rosi. Dinor cóñçak dahá zadde óile, cúru dahá zadde óile, foro no fore. Bodoillé de óile hálot asmanor mazé, ar dhilla mikká, dola mikká maredde óile, halas. Yáni fozoror azan. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Há, ratiya ruza raké de maincólla buli bouwólla milon jaiz, illa ekzonolla jaiz no, honna etekaf boiccé de manúic. Tomán baáz maincé hoóde etekaf báñle keén? Ó bái, enol etekaf loiyaré umra loiyaré forók. Umra báñle keén yala? Ó Allah, yá ki goillám diya? Etekaf endilla neen. Baáz maincé Lailatul Qadr hásil goríyum en hoói, Lailatul Qadr olla buli maincé etekaf boiyé. Añárar e zobanat hodún maincé hoóde Idor tufolla aññí boi táki. Bála, jazakallah khair. Lakin zodi tuñí zodi góror mazé murobbi de óile, au tuñí zodi loure de fua de óile, tuáñttu fuain asé, báiyain asé, maa asé, baf asé, Idor horsa asé, góror tortib asé, Idor tufolla boi táikko de óile, Idor din rati ki goríba? Tóile halas, bezura rait furai giyói, neeli zare neeli zagói faror. 1 góntar lai etekaf boite sóbor dóri faror. Añára yían mazé incáallah etekafor niyot di de óile, ecarat lodi, e beggún etekafot así. Honógga manúic neeli zaitó saá de óile, 2 dinolla, 3 dinolla etekaf boi fare. Neeli zaitó saá de óile, neeli zagói fare. Lakin hodún etekaf asé de, etekaf uddala. Etekaf uddala mani etekaf, subhanallah, endi zamar mazé maincóttu biyaram ekzonottú ekzon mikká fara. Illa 2 din no fara maincóttu. Hozor din odde etekafor din. Hér ma ekzonor uore ekzon. Maci. Etekaf boiyaré biyaram e bosór hanazir aiccé buli hoiyaré manúic hondilla dhoraiyé. Yar baade etekaf maliyan ekzonottu hér motto endilla biyaram loiyaré bair óiye de nai. Fadl Allah, Allah tabaraka wa taalar fadl. Tóile etekaf boiccé de manúic loi kiyólla? Allaré razi goríballa, Lailatul Qadr hásil goríballa. Héçe etekaf uddala neeli Mokka guñça bera. Kiyólla? Hoódde eddin bek háiyum, eddin iín háiyum, iín háiyum. Tui iín moza moza háibolla etekaf boiccó de niki? Bal baáz manúic Mokkar baát boiyé de etekaf buli hoi ai, eçé kessú bad no de. Tuáñre foroz no gorálla etekaf. Lekin tuñí elzam nizor uore goijjó de óile, ek dinolla, dui dinolla, tin dinolla, sair dinolla, 10 dinolla, zeto dine goijjó ri, tóile tuñí eltezam ói táikko. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تعتدوها تلك حدود الله فلا تقربوها. Allah tabaraka wa taalar hudud, inor kinare no óiyo, tuáñra giyai no zaiyó. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يهتدون. Allah tabaraka wa taala ayat ól añáráre buzái didde, dahái didde, kiyólla? Hedayot hásil gorí faribálla. Allah subhanahu. Aiyédde háftar mazé incáallah Allah toufik dile Mosjid Said Al Qahtani Moloifarar mazé incáallah dol óiyum roibare. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.